wallini o ɗo? Na kanko woni ɗo jude ɗo ni? Yewte lan, ko honɗum wallini mo kan? Parce que mi jomba o hannde, mi jomba o hankin, mi jomba o faɓɓi janngo. Ñaɓoya tuma o yiilan o waɗi lan emi. Dambugal cour. Yewte lan ko honɗum wondi on o. Parce que onon e on, ka haalaaɓa ɗon anndiniri baabe. On yewta e lan goy. O jiwo. Ko an mi yi'iri mo taw ko adii ko. Non, acce, so yewtay sérieux, yewten sérieusement, hara na haala wi birdi birdi tun ka. Non, ko sérieux. Non. Ko sérieux. Non, acce, acce. Ko sérieux. Bi, mi alaano ɗo ka. Kam iwayno ɗo mi accaali mo ɗo. Mi arti voyage am. Mi ari mi tawti kadi jiwo mo mi jombaga. Yewtane lan, ko ɗum waɗi? Expliquane lan. E ala. E tenen o. Ko ɗum wonɗon wolde ala tenen. Dimanche e lundi. On no kam. Juma kan, juma. Ɓay juma o ari. O ardi. Awa, après non, ɗon o ari. Ko honɗum addi mo, ko sabu honɗum addi mo? Point. Feƴƴen non yeeso. Ko e ɗum non wonɗen arde. Wota fiɗɗanan mi gaynaade. Ɓay o ari e juma on, o ardi e mawɓe kiikalaaɓe naheeɓe ronkituɓe kof. Ɓay hay min tigi ndu ɓanndu an no yeɗɗi ko ɓen woni. Mi faami nayeeɓe, mi jaɓi. Ɓen ɓe arɗo ɓe jogii bonduru. Iɓe fembi haa laaɓi pos hoore maɓɓe nden. Ɓay ɗa anndi non ko mi siroowo ceɓe, moƴƴina e lekki ɓuuri. Iɓe mari coneele fii muuroore yaltayde. Abbe de, abbe. Woni muuroore naataynde, woni yaltaynde, woni haylotoonde, woni jooɗiinde. No, si no faalara ko waaliide, wiimi. Si on yeeyii ɗo lekki ɓale, haa goɗɗo mayri yo. O maayata. No, mi yee, maayata. Acce. Maayata. Maayata. Koko non yewtude lan anndi. Bon fiɗo ko ɗo goɗɗo naɗi yeeyugol lekki. Awa, o yari, ko ɗon mi habbino. Mo yi wo ƴetta lekki ta sino jonna mo. Jooni yewte lan ko ɗum addi o ɗo. Mi alaa yeggutude koy ka haala. Koy ɗum no ɓay o ardi e ɓen mawɓe. Hiɗa anndi ko maɗoowo lekki ɓuuri. A wowlii ɗo, warata min ko mi moƴƴinta kon de. Waɗay muuroore yaltoonde. Baabe, ko honɗum addi o? Jooni non ɓay o ardi e mawɓe, ko mawɓe ɓen tigi sufanii lan. Jaka jiwo on, o sellaa moƴƴa. Ka, ɓe inni non jooni ka suuɗo woni clinique ji ɗi. Ko non, on anndi ko woni taw, abbe, abbe. Ko hannde tun on anndi woni non koyɗol fii o. Mi hoyɗi ɗum. Ko ɗum ko ɓay. Mi anndi ɓay non ɗum, ko waɗi ɗum ko ɓay, ko min woni mo ñawndude fii ki lekki, ko maa yiltito e onon ɓiɓɓe am ɓen, onon hi'on, min mi hi'ataa. Kono onon ko maa hi'on waytana on wa janfa. Donc, si mi faami, o ko reedujo. Parce que kon ko min hoyde ɗo, hina hara mi faami. Ko e nde jullere kadi mi jooɗi. Himo yewtanmi. Walla walli na jinna o mi ñaamdata. Hara ko jinna wake on. Haray no annini ko mi wawɗa. Kono Allah walli ɗum soraange e jatti ɗum. Ñawndataa wake on. Ko fii muurooje e lekki ɓuuri. E fii puƴo e ɗum. Jooni non, mawɓe ɓay wi'i yo mi ñawndu. Mi yaami ida o, mi annda. O habbo jooɗi. Habbo tun. Habbo tun. Habbo tun. Habbo tun. Abbe lan. Ko nder balɗe ɗiɗi, janngo ni o yahay. Janngo o yahay? Janngo, gasa so wonti ɗo o ko janngo kadi. O, abbe tun. So wonti ɗo ko abbe tun, parce que janngo o yahay. No, janngo on kono gasa dey, kono ɗo e faɓɓiti janngo haray no gasa. O waawi ɓay lekki ki. Abbe, abbe. Sonki e am ɗum dem. Mi wi'i, o jiwo ɗo, min maa mi. No. No, mi yiɗay. O, abbe, ari, ari. Comment? Ouais, ça va. Gite ɗe mi anndi ko luttini ɗi ka. Ah, nini ɓay naange wula. Ɗa anndi si mi faalaka yalta ko linisji ma ɗe mi wujjata. Ɗa anndi ɗon hara yayi. Hara en fof en soñi. Hara yayi goonga ɓe yayi trois fois a yahata. Ɓayna a yaha yaasi ara ɗa mema ɗa waɗa ni. Mi waɗay non kadi quartier o wowla ma. Ɓe wowla hela min on sey ɓe kono ko seeɗa. Kono e ça va? Ouais, ça va. Ere ɓe nayi ko fiancé o yamine. Ça jamais. No ndaaro mo noon yaa. Ɓurde waɗata seeɗa. Kono e ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Baabe ngi. Ɓe hewtoyi e jam? Ouais, ko non ɓe nelan non. Kono ɓe sonjaaki ka? Oh, alhamdulillah, ɓe hewtoyi e jam. Dieu merci. Sinon, kono maranda la? Non, mbay ko surprise, ko ɗum ɗum ko surprise arduɗaa ga. Hay si ko surprise mi ardi. Déjà aɗa anndi ñande o ñande hilan ko maaga. Mara ma piiɗi. Accu de. Accu de, o, ça me va. Sa inni fus a marana la. Ɗum hay. Mi wata ɗum. Ta yaaru ara fusay. Ay fus mi maranta. Non, min mi heɓi ko ɓeyngu. Ka. Andi non. Mo fi fi goto kono ani. Parce que ɗa andi baabe ngan. Ko ɗum anintama, kala ko anintama yewtan fi Allah. Ko ɗum non. Ɗa andi baabe ngan taw ɓen. Mi anda wo kene ngon no ɓe waɗi. Surtout ɓe mari ɓernde deux fois trop. Min ɓay na mi fenani. Hari affaire mariage famille. Min hari ɗum ala ko hakkille am. Sérieux, andi. Sa ndaari ni ni, dans le mariage, il y a trop de divorce. Donc, sa ndaari ɗum ɗon jontinima famille ma on kadi. Ayna, a jaɓata ka famille ma jomba ma. Parce que Allah dandu on jom, tawa wata wondoygol waɗon divorce. Ɗum ɗon ara on waddi famille on. Ay. Ko gonga ko wonɗa wolde kon. Je n'en disconviens pas. Mais min, giggol laaɓungol mi heɓi. Kono non, ay ɗa andi, jeune jo ko ma fija. Hey! Min ko problème an on fof non. Min gayle ko totem an on fof non. Ko heddi kon fof. Totem noir. Ko ɗum non. On fijata. Mi yiɗa ɗum fijata kon. Ɗum na problème. Ɗum na problème. Kala ko wiwɗa lan, kala ko wiwɗa lan, mi accu, mi acce. En tout cas, de, dans l'amour, on accepte tout. Si, say ko fii fijindaaru. Si on sort pas nous deux, je vais pas sortir. Oui. Ça te va? Oui. Hein? Oui, oui. Ko ɗum ɗon tun mi sikki waddata en. En haɓata, en En dehors de ça, min mi ɗaɓɓi yo de. Ay no mi fotata non ka. E jalu moƴƴa. Hakkunde ma Allah, goɗɗo piyay mo hiɗi. Haala hannde ko haala janngo. Aduna on anndantaako. Goɗɗo piyay mo hiɗi. Mi sikka. Pas problème. Jooni mi nani. Oh, pas de souci. Mi arrêtiri kadi. Ɗum ɗon hay sa hulaani. Nan chéri. Haade ko piggal ngal alaa, o gesa sonja on ɗuuɗata. Ok, problème la. Jooni la ñawde ko hoore jam liga am. Ɗa hannde ko dimanche, mi waawaa yawde Madina. Ok, pas de souci. Yolla, yuro. Marana, marana, marana la. Muhammadu ko suɓaaɗo. Majiidi. Eh, Majiidi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Miɗo wi'a haa jooni hakkunde nge Allah hiɗa Europe. Lanɗo, lanɗo Baso. A artino? Mi yahaali to, mi yahaali. Allah mo yahaali to. Eh, en janɗino ndaari jooni ŋari ma fop wentidike. Eh, ɗakkudi wa ñeele kaŋŋe. Eh, ngaari. Basor on ñande goɗɗo yi'o wooɗo wonde e haalaaji. Eh! Ɗon mari fii si mi yi'ii ma, ko soro ma mi annditata. An e soro ma ko seeduɗo wo alaa. A wi'ay ndiyam e ndiyam. So on anndintini lan fii ɓen ko gonɗi artude ɗo. Eh, Maji. A jombiino? Jombaali taw, Allah mo yaali taw. Ndaaru feere jomba nani. Ella alaa. Sele fiju ndaaru jombude. Allah waɗi non onon ɗon ɗo. Hino a heɓi waare onon soro am. Araade. Ko onon lonti soro am. Wata fewjugol goɗɗum ko ara ko on annda. Allah ɓe. Allah dandan jombugal ara mi teddiniral yo. Eh, min ɗaɓɓante ɗo debbo yeɗɗuɗo fen mo wonda. Parce que si on ɗaɓɓanaaka debbo jooɗano ara ɗon anndi no woodi mo ñammina on ko galle, on seedata e sama kala wi. Ella ala, ella ala, Baso. Majiidi ko fewndi, ko ɗum wonɗa ko haa jooni ko ɗuma wonɗa gollude? Ha, ko ɗum mi gollude. Honno, menuisier ka? Ha, ko ɗum mi waɗde. Honno débrouillard. Ɓay a jaɓaari janngugol lekkol o. On anndi lekkol on ɗum fayda ko sonja tun. A janngay ɗo haa gayna. Gayna kadi ronka heɓugol golle. Mi tawi, yo mi waɗu au moins métier. Métier ɗum non ko yaharɗa o a gollay. Heɓa 100 francs, 200. Golla. Neene ma en ɓay no wuuri okkoraaɓe. Ella ala. Eh, Maji. Basoro yo. An fala lamdagol on ɗo. Awa. Wawlu. Wonta de ella. Wonta ella si tawi ko mi woowi waɗde. Min e soro ma yanngodi, soro ma ko maapinoo wo, o lanndi lan tawi miɗo mari, mi jonnay mo. Min kadi ko mi maapi wo, si mi lanndike soro ma, hannde kanko e mo saare goonga, miɗo fena aduna.